Dati nga gundaway mga kasin, iti nga ro din irugi nga ibasa, dati napadayawan na surat nga may kanbiag ita nga malem, ti problem of the day ni Rhea, iti Lawag City nga napauluan, driver's license. Sagudayan nga ro ti surat ni Pagayam Areya. Dear Kasin, sakbayman nga inak binsa-binsaen ti pakasaritaak, kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di tanemar si studio. Kastamet tayo nakablawak, dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti dito nga programa. Awagan naklatan itinagan Areya. Agtawenak iti 10 ket 8 kasinyong. Wen balasang akpay, angem adda akon iti legal nga edad. Angem sagbayak pay nga nakadanon iti may ka 10 ket 8 nga panagkasangay ko kasin ket nagayata kon iti maysa nga lalaki. Isudeta ni Manong Mark. Ni Manong Mark nga nalaing nga kumanta. Ni Manong Mark nga kagrupo iti banda ni Manong ko nga Ryan. Ni Manong Mark nga kakaiso na nga lalaki nga na magpitik ti puso. Angim isumet ti kakaiso na nga nang paay ti puso kasin. No kasano nga napasamak ti amin kastoy man nga inak isalaysay. Rhea, ading ko. Manong, umirak man tulungan nga dalos ken agurnos dito sa halas ading. Ha? Alan agit ni kababayin o may ni Mark nga kagrupo kiti banda. Ay, agpaiso manong. O may dito balay ni Mark nga lead singer di bandayo? Wan. Api ka kasla excited ka launay. Manong Mark ko anya nga Mark. Ket inaunang imsi ka. Wen umay suna dito balay kaduak isuna nga mangputar ti baro nga kanta ti bandami. Ket kababayin met king kuana no nawara dito salas nga pagubraan mi. Aguri ka ngarud manong. Tay nakalaen dati walis ken daspan. Aguri ka mabit ading ko. Ha? Agyaman nak tatulungan nak angem mas daawak mangking ka. Api nga mas daaw ka manong. Ket syempre nagkiddaw ka nga tulungan ka. Di tulungan ka. Oo, makadlawak king ka aray ading ko. No ni Mark ti bagak nga umay dito balay ket nakalisto ka nga mabaon. Angim no sa bali met. Ket nagrigat ka nga baon-baonan. Aguri ka man nagpuddo ka man kanyak. Ading ko Rhea. Manong. Adda ka di panagkursuradam kay ni Mark. Ha? Crush mo ka di ni Mark nga kabandaak ading ko. Ay. Api ka di manong. Dakas ka din magkakrasyak ken kuana. Nagtaer tumit kami ni Mark. Manong Mark ko na ma. Kahit kung nga awagan iti Mark laeng manong. Anya. Oy. Ubing ka pa'y Rhea. Sakan tula mabalin nga maginobyo inton addakan iti legal nga edad. Tandaanam deta. Ken may isa. Inaunang nga amang ni Mark ngem sika. 17 kan belaeng tandaanam. Ket 26 years old din ni Mark. Ket man ano ko mamanong. Di ba sabi nga nila age doesn't matter. Ken may isa crush laeng met manong Ryan. Awan met ti dakas na no agkakrasyak laeng ken kuana. Ngem into no 18 na mabalinton manong. Talaga ka di? Una, basta 18 years old kanton ading ko, saan kanton nga pawilan. Tadayta ti pamilin kadata, dagay tinaganak kadata. Ti bakadagas akat bakadan to nasawa ni Mark into no 18 ti taon mon. Saan na mabalin amanong? Ninto Mark ti umunaken maudi nga boyfriend ko. Tandaan ti saok manong. Ay na, ubing ka pa nga talaga ading ko. Ubing-ubing pay, ti panunot mo. Alaki, ingkagid di alayan na ti walis ket dasmanan ket nay. Asitig ka nun ni Mark. Ay,
Talaga manong kasi di gisunan? Ala, inak na rutin manong. Ah, m Manong Mark. Oh, Rhea, may saka maten diti salas nga aramid iti kanta. Napanan ka din ni manong ko Ryan. Ah, napala ka no gimatang iti merienda di sari-sari store ading ko. Ah, kasta ka di? Wen, pasensya ka na. Hindi ka uli masangot Madamati panunot ko ti kanta nga putarin mi kini manong mo. Anya ka di nga kanta ti kayat yung nga putarin manong. Madi kami pengarod na kay kadeng iti tema wenno pakasaritaan ti kanta nga putarin mi. Nakrigat ti agpanunot. Angem no marugyan mi lakid din no dalagid ti idea min aliston to laeng ngayon. Kalpasan na ti lyrics na sabay min tumet ti melody nan. Adda mo nga tema manong. Baka kayat yo. Ha? Sige, ibagam kanyak. Amang ano na pintas nga paiso deta. Anya ka di deta nga tema. Deti kanta nga may panggip iti maysa nga balasang nga nalimed nga agay ayat iti maysa nga baro ngayon inaunang ngem isuna. Anya? Napintas deta. Napintas deta nga singasing mo Rhea. Awan pa iti malagip ko nga kanta nga may papanitikas ta. Wen amanong, napintas nga agpaisun no day ti tema ti putarin nyo kini manong nga kanta. Ngamin, makarelate ak launay. Kahit mo sa wen makarelate ka kadeta nga kanta, kadeta nga tema. Wen manong, kita sinumat nga rod, detay baro nga inaon ng MC ka nga nalimed nga ayatem. No kunam nga makarelate ka, itikasta nga tema. Sika ka di detay balasang nga nalimed nga gayayat, iti baro nga inauna nga amang imiti sika. Wen manong. Po, balasangin deti ading ni Ryan Apay, sino ka di deta Rhea? Friend mo ka di? Wenno kaeskwelaam ka di? Saan manong? Bakahan ko amo dayta. Sika manong. Anya? Sika. Sika tinalimed ngay ayatek. Jack? Wen? Nabayagin. Sipod idi, damo ka nga amo, sipod idi damo ka nga umay ti balay. Ken sipod idi mangig ko ti boses mo. Agayata kon ken ka. Kung api nga mas daaw ka, kinapi nga katawa ka, manong Mark. Ngamin, amok nga mangrabrabak ka laeng ading ko. Saan na ka mangrabrabak laeng manong Mark? Sakit di mas daaw ta. Api nga maklaat ka. Dinto nga kanayo nakmet ngagpadpadlaw tong galumay ka diti balay mi. Ken maysa, balasa nga kon. Ket sika, baro ka pa ken awam met pay tinobyam ko na ni manong ko. Baga na ken ka. Kaya api nga katawaan nak manong Mark. Makakatawa nga rod nagpudno ka itiriknam kanyak ngem awagan nakmet iti manong Mark. Mailangak lang ngamin ading ko. Ken maysa, adayo ti gidyat ta. Mano ti tawen mon? Ag 17 akton mano. Ag 27 akton maten. Ubing ka pa Nagawid ka din ni Manong Mark? Manong Ryan? Wen, nagawid din. Nagalisto mi mat kanalpas deti kanta nga pinutar mi. At ay di nagsubliag diti balay, rinugyan na mo't gaya men. Ayun gayam. Baka umay man no bigaten. Ha? Umay man ni Manong ni Mark? Manong Mark ko na ma. Manong Mark. Umay ka di man no bigat Manong?
Wen, i-finalize mi deti melody na. Indo no malpas, mabalin minton nga praktisen kadagiti dadto mga kabandami. Ah, nakaidali manek ka din, ading ko. Nalpasen manong. Nakarot maturugen. Maturog kan tumeten. Ah, si kagayam, Mark. Manong Mark ko lang kanya kidikalman. Mark Manitan. Manong Mark. Mm, Ni Manong mo, dakati. Ay, imbili na kanyak, Manong Mark. Napala ka no gimatang ti string ti gitara na. Agtuga ko pailaeng. Tayuray mo isuna. Kasta ka di. Sige. Ah, Kaya't mo ka ti merienda, Manong Mark? Um, Saan pailaeng? Kalkalpas ko amin nga nangan itay di balay. Sakbayan kami may dito eh. Ah, oh, awang ka diti papanam, awang ka diti aramidem. Rhea, awan manong. Tiki nagpaiswan na, iur-uray ka nga talaga. Ha? Siyak? Adda ka di manin isuggest mo nga tayo may kanta, ading ko? Ah, kahit ko lang nga, kahit ko lang nga, ituloy tati saritaan ta. Anya, naputid nga minta, si Mangpet met ni Manong aminin. Anya nga pasit tinagsaritaan ta, ti kahit mo ituloy ta. Deti pa nang ipudnok ti, marikrik keng ka. Ha? Rabaken nagkadimanen, Rhea? Ah, Ti amam ka dikit mang rabraba kaglaeng, Mark? Tikit mo sawen, seryoso ka, timbagam di kalman? Ti panangipudnom kanyak, ti ayat mo? Ketwen, uso met tatan nga ti babae ti umuna nga agipudnot, marikrik nana iti lalaki. Ah, Ay na, ading ko, ubing ka pay. Nasa umladay jay. Gaputa, saan pa nga nalawag king kati amin. Anya ti kahit mo sawen, Mark? Ti kahit ko sawen, na ibagam di jay, gaputa, adda marikrik nam siguro nga panaggusto kanyak, kim di mo pa may ibaga nga ayat nga talaga da ita. May sa anak mat pengunay nga am mo. Ket mabalin kamat nga mam-am mo. No lakit di kanak ti gundaway ko. Malagip ko lang amin timbag kami di kalman. Ngamin, agpada kay lang timbaga kini Manong Ryan. Anya nga imbaga ken ka? Nga awanak pa iti legal nga edad tapno no agbalin nga nobya iti kaskeng ka. Ha? Amok ti panpanunutem, Manong Mark. Amangan no, ubingak unay para keng ka. Angim no agtawenak ton ti 18. Okay ka di keng kan? Ay na, unay ka matereya. Agad, no 18 kanton, mabalin. Talaga? Ang mita, saan pa ata, ag 17 ka pa laeng, 16 years old ka pa laeng. Amumet nga, bawal itikas kanyak nga makirelasyon iti menor di edad nga kasking ka. Kaslamat lang iti panangala iti dayta, kaslamat lang iti panagmaneho ti lugan. Ha? No drive ka kumatilugan, nasken nga ada driver's license mo. Angem, agi di mangalak ti driver's license ko. Saan ba takas ka rin nga makaala ka, Rhea? Ha? Nasken nga da kanton iti umda sa tawen. Into no 18 years old kan, mabaling kanton nga mangalan iti driver's license. Ket mabaling kanton nga ag-drive iti motor wenno kotse wenno anyaman nga kahit mga driven. No kasta,
mabalin to nung 18 years old ako, Manong Mark. Kaya na. O sige, orayam nga ngagtawen iti 18 Manong Mark. Ha? Tamangala to ti driver's license ko. Ta i-drive kun to ti kotsemi nga umay ti balayo. Makaili ka king kaading ko. Basta Manong Mark, orayan nak ngagkalisensya. Ta umayak to iti balayo ket ipalagip kun to keng ka nga 18 years old kun ton ket mabalinak ton nga makinubyo. Alalala, wun. Wun ka din ading ko. Urayak nga dumteng data nga panawen. Angin kabayatan na, ipasnek mo pa laing ti agbasa, taubing ka pa laeng. Saan pa lang adatat panpanunotem ading ko. Basta, urayam nga agtawenak iti 18 Manong Mark. Ket mangala to iti driver's license ko. Ket umayak to iti balayo. Sige. Ne, data ni Manong mo ne. Iso data si Mang Peten. Agsarita taman, ading ko, Raya. Manong. Ay na, unay ka mo tinading ko. Anya ka dito pagsaritaan ta, Manong Ryan? Nagpaiso ka di nga nagpudno ka kay ni Mark? Ha? Naibaga na kanyak, nagsaritaan mi. Ubingan ka, nagpudno ka't ayat mo keng kwana. Ay na anak ko, anak ko. Ading ko, di ka lang mabain. Anya ko mati magbainak, Manong Ryan. Kit nagpakatotoak lang mati marikrik-nak. Kesa madeta, aging kukunak. Kit imbagak laing met no anya ti kaririknak. Taapay, mangnamnama ka kading ano anyat marikrik-nam ken kuana, kat isumit ti marikrik-na ken ka. Mangnamnama ka kadi, nga kayat nakantumot when no, ayatin nakantumot ni Mark. Kit, api ko mga saan Manong? Ay na, iso na mismo tinang ibaga. Nga saan na mabalin, gabuta ububing ka nga amang ken, minor di edad ka pala nga din ko. Iso nga rin baga king kuana nga urayan na nga agtawenak iti 18. Taorimit si ka, Kuya Ryan. Day tamat ti saum kanyak, saan ka di? Ay na, magkindi na ta man nakaawat ni Mark. Saan nalatan nga sineryoso ti imbagam. Anya? Api nga saan ako mga seryoso, kat seryoso ak, Manong Ryan. Malagid, gagid-gagida sarti ka rin tan. Kat ni, baka bisin mo la deta ading ko. Basta Manong, seryoso ak timbagak. Ken panpandagak ti sauna kanyak. Anya nga sauna king ka. Nga imbaga na, nga orayan na nga dumteng iti may sangapulo ket walo nga panagkasangay ko. Ket mangala akto kano iti driver's license ko, nga into no kano mabalin akon nga makinobyo, ket mapanak to kano iti balayda. Ay naading ko aya. Bisin mo nga talaga dayta. Ala, gagida-gida sa rin, di pangrabyantan. Ket nay, mabisinak mo tin. Manong, do alawasin nga saan nga imbay ni Manong Mark dito balay. Ha? Awang ka di pa iti plano yung nga garamit iti baro akanta. Mabalin ka di nga Mark tumat agbuya iti practice yu wenno gigyo. Saan ka mabalin nga umay ti gigmi ta minor di edad ka. May isa, di kiti laeng legal age ti mabalin nga sumrik ti pagtuktukaran mi. Kit ije pagpraktisan nyo. Eh na, deta kit di pa nagadal mo ti asikasum sa nga data. Anya ko mati serbi na may kagbibuya. Kahit mula nga makita ni Mark kasta. Yun may isa. Medyo da problema ti grupo mi. Ha? Dalasam kabasit nga di mi pagkikinawatan. Anya? Gagangay laeng ti may sa grupo dayta. Nang runa kada kami nga banda. Siyempre, damat sa bali nga, pakakumikuman ti dado mga membro mi. Angin, da kayo kini Manong Mark. Awan mo ti problema kadami kini Mark. Tani Mark,
Kaya't nalatamot nga ituloy mi deti panagigig mi. Ang imdi kita daduma, agasawa damot ten. Ah, pati ni Manong Mark? Saan? Saan pa eh? Ah, awumot pa'y tinobya ni Mark. Ay, ngam deti duwa nga kadwa mi. Deti mesa nga, deti para bass guitar mi, kan deti drummer mi. Kasla agdwa-dwa dan nga ituloy mi ta. Agasawa mo ti Maysan. Ti Maysa, kahit naman ti agtrabahon, iti opisina. Ah, kahit di mga lakay ti kasukat da. Basta saan yung ikatin ni Manong Mark, Manong Ryan. Sana mabalin nga ikatin may isuna ti isungarot ti lead singer mi, ading ko. Adala ti saan mi nga pagkikinawatan, pacheck nga, marisot min tumadla dayta. Masolbar min tumadlaeng. Mamiss kong aminin ni Manong Mark. Kanayon nga isot adat ti panunot ko. Oy, Rhea. Anya dayta nga, kanayon nga isot adat panunot mo. Sipo di saan nga mo may tibalayin, Manong. Ay na, baka mat dayta ti gapo na nga mabaybayam ta panagadal mo, ading ko Saan, Manong? Saan ko may tipalubos Ti kinagpaiswan na. Pinagbalin ko nga inspirasyon ko ni Manong Mark. Nang rona ti nagsaritaan mi. Ngayon tong dumteng ti panag-birthday ko iti panagdebuk. Mabalinak ton nga kalisensya. Ay na. Lisensya. Ala, mga nga kiti ituloy tati mga. Shh. Shh. Saan ka makatagari? Ni Mark na ito eh. Mark? Anya tararamitin diti silid ko, Mark. Aping kasano ka nga nakastrek. Di mag-asakit dito eh. Pasensya ka nung nakainumak. Ningarod Manong Ryan. Aday ti silid na. Naturugin. Apingord nga dakat ti silid ko. Saan kon ka ba ilan ti agawid? Mabalin ka di nga. Makiturugak lata dito yan. Imbagak ken Manong mon. Ang adot lamok iji salas. Mabalin ka di nga makisiledaking ka. Kasanan numakita na ni Manong Ryan. Saanan nga. Saanan nga mapuutan pa eh. Pagkunaam, Mark. Nga minit ay mayat. Adawit ko nga buti ti arak. Dinanggayan na. Ang imadado tinainomnan. Nakita nga ti mama mo tininom ng arak. Nabartek ka, Mark. Pasensya kan. Dala ngamin problema. Problema mi, ti grupo. Anya nga problema, tita? Dapi nga naskin nga agbartek ka, Mark. Arapaap ko ti agbalin nga. Lead singer ti banda. Amo ni Manong mo, tita. Ngayon di kita yung duwa nga kakadwa mi. Awalang ti konsiderasyon da. No kaanumat nga. Nakaabante kami, no kaanumat nga. At dan di kiti makamamu kada kami. Ti grupo mi. Isumit ti panagibat da. Isumit ti panagikat da. Kesyo agasawa, kaya't na kano nga agpukos ti pamilya na. Dahil iba isa, kaya't na kano, ti maadaan iti natalga da karir sa nga kaslat ti kasti nga no adagig milaeng. Api awang ka ti arapaab da. Pakakitaan lang nga saan da nga pudno nga musician. Akit siya. Napatig kanyak ti panagkangkantak. Napatig kanyak ti musika. Napatig kanyak dati banda nga binukel mi. Iso nga tsak kumakayat nga madisband kami win marak madadail ti grupo mi.
iso ka di nga barbartek ka. Oh, kahit ko laeng mati makalipat ta. Ubingak pa laeng kat arapaap kong ti kastoy. Ti agbalin nga, mabigbig nga singer. Singer ti banda. Diti, makadadayo kami to nga mapanag agkankanta, agtukar, nga adun to ti makamamo kada kami nga, agpa-picture kada kami, agpa-sign ti autograph. Ha? Mamati akmat nga, magunod mo ta ditang arapahap mo, gaputa. Siyak ti number one fan mo, Mark. Oh, talaga? When? Ginagpaiswan na. Kas makita, ha? At the poster yo, ti bandayo, di ti kwarto, ka nakapigket. Uy nga paiso, ha? Saan lang nga kaputa? Hanghanga at ti kinalaing mga kumanta. Ha? Number one fan na. Gaputa, ipatpatig ka, Mark. Rhea. Angin ko naman nga. Saan pa nga mabalin dating ayat ko king ka? Gaputa, menor di edadak pilaing. Nga nasken nga. Nasken nga, agtaway na kiti 18. When numaadaan na kiti lisensya, tapno no, mabalinton, dito nga ayat ko king ka. Di ka din makauray. Di ka nagpaiswan na. Kasla saan ako nga makauray, Mark? Itong galaglabas ti aldaw nga saan ka nga makita, saan ko nga mangig ti boses wino timek mo. Aglalalo nga mailiwaking ka. Ad-adda nga kasla bumaybayag ti panaguruuray ko, iti panag-birthday ko. Iti may kasangapulo ketwalo nga panag-birthday ko. Talaga ka di nga ipatpatig na, Rhea. Unay-unay, Mark. Baka mat no papilabla data. Saan? Amok. Sigurado napudno ti panagayat ko king ka. Saan lang nga? Gaputa. Nalaing ka kumanta. Saan lang nga gaputa nataer ka. No di kat amok ken patsik nga nasayaat ka nga tao. Awan pa iti sabali nga lalaki nga nakariknaki ti kastoy, Mark. Kasano nga rin sa nga pulo at tawen ti nagbaitan ta. Ti tawen ta. Api na, nasisita ka di. Day tatawen. Adun to piti amok nga. Adu piti. Gidjat ti tawen da. Ngimda ta. Sa bagay. Age doesn't matter ako nada. Ngim anya. Bayat nga matmatang ka. Bayat abo may bayag nga matmatmatang ka, Rhea. Mark. Ad-adda nga puminpintas ka. Talaga? Makaamuditan. Anya tikit mo sa wen? Sa anak mo nga makauray ngagtawin ka iti 18. Total. Dandani ka mo nga ag 18 saan ka di? 1 year laeng yan. Oh, babalimit siguro. Ang ilimid ta pilaeng. Ha? Sa tantula, ipudno ti amin. Into nagtawin ka iti 18. Rhea, mayatak ti singasing mo, Mark. Saan ko nga matepelan ti riknak? Saan ko nga maigawid ti bagik, Rhea? Mark,
Kaya't kung agkan dagiti bibig mo, saan mo nga nasken mo nakasapulan nga igawid tabagim? Ha? Saan mo nga nasken nga tepelan ti riknam? Si papalubusak nga agkam dagiti bibig ko, Mark. Idi pay laeng. Ha? Talaga. Isu nga gundawayan ta itan. Amangan no agbali ti panunot. Ti panunot ta. Ha? Sige. Bahala na. Makaammo ditan. Agka kung dagiti bibig mo, Rhea. Sige, Mark. Mark. Sa wakas, timtengan tinabayag nga ururay nga panawin. Mark, sikakit sikantulayan ti lalaki ti biyag ko. Rhea, palubusan na nga tagi ko deti. Pagat puros nga bungam. Si papalubusak, Mark. Palubusan na. Nga agkak tinadumadu mga paset ti bagim. Si papalubusak, Mark. Dati agpabukar nga barukong mo. Palubusan na. Si papalubusak, Mark. Sige. Baka makariing ni Manong Ryan. Sige. Palubusan na ka di. Nga bumatok di tinagbaytan na kitilupom. Ket kanek deti uyas nga tilapyam. Deti awan siksik na nga tilapyam. Si papalubusak, Mark. Agyaman at tukas na. Mark. Unay ganas na. Unay ti imasan ti awan siksik na nga tilapya. Mark. Nagustuhan ka di? Dinaramit ko. Makapamauyong dinaramid mo, Mark. Kaslag la tumtumpaw. Ad-adan na magustuhan ti sumarano nga ramitek. Di pa nagmaymaysan na kiti bagita. Di pa nagkarayam ti bara ti bagik iti bagim. Di pa kariknaam iti na isang sangayan nga kuryente nga. Sige, aramide mo. Mangmangig ko pailaeng ket magusto ako. Saan kanto agbabawi, Rhea? Saan kanto agbabawi? Sige, Mark. Agtaleka king ka. Mark! Nagganas, Mark! Talaga. Nagganas ka talaga. Rhea. Mark! Rhea. Mark! Rhea. Mark!
Rhea! Mark! Rhea! Mark! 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 Oy, Rhea, ate ko! Mark! Mark! Oy, Rhea, green ka! Mark! Ah, Manong Ryan? Agreeing, imbaga tirining ka. Ay na, bang bangungutin kan sa matin, ading ko. Anya? Ay. Aging ga ka di ita? Kat ipatpatay mo pelaing ni Mark? Ha? Ay saan ka glibak? Bang bangungutin ka, kat ipukpukaw mo tinagan ni Mark. Ha? Ay, taga-inip laing tinapasamak? Kito na, apay anya tinapasamak iti taga-inip mo. Apay nga ipukpukaw mo tinagan ni Mark. Awan manong. Ay na, nagpigsa ti pa nagpukaw mo. Mangig ko ba eh? Ijisilid ko. Ala, ituloy mo di maturog. Ituloy ko mo di maturog. Ay, disturbo ti turog ko. Saan lang anam na minsan nga natagtagainep ko ni Mark Casinyong aklunek anamin adu nga daras nga natagtagainep ko isuna ket namin adu adaras met nga napasamak tay panagkanaig mi iti tagainep ko. Nga uri no tagainep laeng Casinyong ket mariknak ti na isang sangayan nga imnas ken ganas nga kaslag paypayso nga adan mapaspasamak mi kini Mark. Nga tunggal matagainep ko isuna ad-adamat nga kailiw ko apaman nga maamiris kon nga tagainep laeng ti amin. Ad-adamat nga ipatpatig ko isunan bayat nga bumaybayag ti saan mi nga panagkita. Amok nga bisi-bisi isuna iti baro nga grupo nga nakisalian nata nawatak nga rod wenno na disband ti sigud nga grupo da kada Manong Ryan. Tapati ni Manong Ryan idi nagikad digiti kakadwadan ket nag-apply mo tin iti trabaho na iti call center. Mabainak met Casinyong nga mapan mangsarungkar iti balayda ni Marta. Kung nakitibagik anusak laengen nga orayen deti nagtulagan mi, deti nagsaritaan mi. Tadandanimet idin ti panagbalin ko nga 18 years old Casinyong. Ano saklaengen nga dumteng ti may kasangapulo ket walo nga panagkasangay ko ket idjay to nga panawen, idjay to nga gundaway ket mabalin konton ti mapan keni Mark. Mabalin konton nga ipalagip ken kuana ti nagsaritaan mi. Mabalinak ton nga makinobyo ket isu na laeng ti kayat ko nga agbalin nga nobyo iti agnanayo. Impasnek ko nga rod ti panagadal ko Casinyong ngem awan apulos ti aldaw nga jak malagip wenno mapanunot ni Mark. Masansan latamet nga sumken isuna iti tagainep ko. Pinadas ko nga inyad isuna iti social media. Angem siguro saan nga mahilig ti social media ko na. Tadi namat inaccept ti friend request ko. Nag-message sak angem di namat pay insin. Inaklon mo't kanyak ni Manong Ryan nga saan unay nga mahilig ti social media ni Mark. Excited ak idin Casinyong idi tadimtengen ti may kasangapulo ket walo panagkasangay ko. Kalpasan ti panagkasangay ko kabigatan na ket kinontak ko adagos deti amok nga nagpailakad iti lisensya iti LTO ket awan nga rod ti oras nga sinayang ko Casin. Ket idi maaddaan akon iti lisensya kasta unay ti ragsak ko Casin. Manong Ryan. Manong Ryan. Apay aya, ading ko. Kas makita Manong. Deta. Detoy. Di ba ka di malasin?
Adda lisensya kon manong, adda lisensya kon oh. Gaputa nag 18 akon, oh, inasikaso ko diti lisensya saan na oh, nakita? Saan lang nga student permitted manong. Oh, grabe ka story ti ragsak mo nga naaddan iti lisensya ading ko. Nabayag mo ten nga amom ti ag-drive, lisensya lat kurang mo nga talaga. Ken rumbing na laeng nga mga lakat lisensya da 18 ka nga ruden. Exaggerated ka met unay ading ko inistorbong pa ti panaginanak dito silid ko. Saan ka exaggerated manong? Ay no, Diyos ka. Sika nga talaga. Katabi or nga maragsakan kalaunay. Di mo ka din malagip manong Ryan? Ti anya. Kit ada lisensya kon. Ket 18 ti tawen kon. Ket anya no kano 18 ti tawen mo. Apay nga excited ka launay nga naadda ni ti driver's license. Di mo ka din malagip ti ko na idi ni manong Mark manong? Ha? Anya? Nga no maadaanak ton iti driver's license apaman nga agtawenak ton iti 18 ket mabalin ton nga makinobyo iso nga umay ko kumadamageng ken kamanong no inton kaano nga agkita kayo kini Mark wenno ay na diak mo ta busy iti trabaho ken uri iso na busy met iso na iti baro nga grupo na angem agchat-chat kay latamat saan ka di kinamusta kami angem sagpaminsan laeng. No saan nga umaiso na dito eh. Siyak latang or timapan kenkwanan. Anya? Kit day tamat kit dito nagtulagan mi idi. Ti anya? Nga apaman nga maadaan na kiti driver's license. I-drive ko talugan tayo. Tama pa na kiti balay da. Kanya mapamubra ni Jay. Di ka lang mabayin, sika nga babayid, mapandumandanon iti balay ti lalaki. Indak la ipalagip kenkwana manong nagsaritaan mi. Ipakita kenkwana nga da driver's license kon. Kit anya no kano no makita na nga da driver's license mo, kedi amuna no kuan nga mabalin ako nga makinobyo. Ay unay ka na ading ko. Aging ga ka di ita ket ipatpatay mo palaeng dayjay nga Mark. Ti amok man no. Gaputa di mo makitkitan ket may bawing mo trick na mi di sa balin. Nagadunto pa dita di kiti lalaki nga classmate mo, gagayem mo. Api nga ni Mark lata ti adda iti panunot mo. Anya? Manong, uri no di kami agkit-kita kini Mark. Uri no nabayag nga saan nga nagparparik na kanya. Saan na pulos ka na po kawisunay ti panunot ken riknak. Anya? Saan ka nga mabaling nga kumontra manong Ryan? Ha? Si ka mismo nang ibaga kanyang iti saan ka di? Gano agtawenak ton iti 18 saan nakton paritan nga makinobyo. Wen, naibagak dito idi. Oh, metlagayam. Iso nga saan nak igawid, no inak yan da Mark. Anya? Anya nga tati agbaling nga reaksyon ni Mark. Saan nga tanga nakababain nga? Inakiti balay da? Ang imday tamo ti nagsalitaan mi di addan dua tawen ti napalabas. Nga apaman nga maadanak ti driver's license. Mapan kunto ipakita ken kuana di balay da. Kas panang ipalagip ken kuana nga mabalilak to nga makinobyo. Paandari kong tilugan. Tain na ko ni ti balay da. Excited ako nga makitak manin ni Mark. Ket iti dahito nga guntaway. Awanin iti mairason na kanya nga menor de edadak pay laeng. Apo! Mark! Apo! Mark! Apo! Awang tatao? Ay! Oh, sino deta? Ah, hi Mark! Si kakadi deta? Rhea? Siya nga agpaiso. Pwede na ko mamalasin.
Ano ba yung gawin nga di ka nakitaan? Wow, bimalasang kan. Kat sigud man ka balasang akon. Ah, I mean, medyo nag-mature ti itsuram. Sa bagay, napayag nga di ta nagkitan. Oh, kumusta ni Ryan, ni Manong mo? Ah, okay lang, Mark. Apigay nga da ka. Anya ti, kwa, at ang aming driver's license kon. Ha? Oh, makitam? Alak lay di kalman. Malagip mo dahi nagsaritaan ta, Mark? Mm. Don't tell me nga nalipata mo. Ha? Nga kunam, sa akto lang mabalin nga makinobyo inton 18 titawin kon nga addan to driver's license kon. Oh, adtoy. Adda driver's license kon. Oh, adto yak itatap no. Honey. Kuha honey. Sino da ita? Sino check up apo itay? Ah, kuha. Honey. Iso ni Rhea. Kabsat ni Ryan, nga dati nga kagrupo iti banda, dati sigod na banda. Ah, malagip mo, dati inistorya king ka, idi nga, kadwak nga agputputari iti kantami. Nga, adda kabsat na, nga nangi-suggest idi ti tema ti kanta. Actually, iso na day jay. Ni Rhea ti akin panunot, dati mesa nga kantami. Ay, wen, malagip ko, honey. Honey? Api nga, honey, ti awaganda. Rhea, iso na gayam ni Mitch. Mitch? Live-in partner ko. Ah, tigi nagpesuan na, masikog iso na, 3 months. Maadang kami ito ni T-Baby, hindi kami pinagkasar. Live-in partner? Masikog? 3 months? Hi, Rhea. Siya ni Mitch, live-in partner ni Mark. Pastor kami sunahan eh, sumrik ka, Rhea. Ayun, sumrik ka, Rhea. Ay, saanin? Sigurado ka? Saanin manong Mark? Di magasaklaing ta. Kwa, pakpakumustaan na ka ni Manong Ryan. Adang amin rin nantak diti lugaryo. Kat malagip ko diti balayyo, iso nga di magasak. Papaibagan ni Manong, kumusta ka no? Pakumusta ang dumit ni Manong mo? Ay, sige. Sige, Manong Mark. Nice to meet you, Mitch. Nice to meet you too, Rhea. Agsubli ka rin di kusina, honey. Kat ituloy ko di tilot-lutwek. Okay, honey. Love you. I love you. Oh. Di mo, sigurado ka, di ka sumreken, Rhea? Saanin, Manong Mark? Inakon. Naragsakak ta nagkita tamanen. Kaya naragsakak para kada kayo iti live-in partner mo. Gaman na. Congrats iti baby yo. Manong Mark. Thank you. Thank you, Rhea. Kaya ulit pakumusta am tumot ni Manong Ryan. Nabay nga di kam nagkitan. Damot kanya-kanya nga biyag ni ngaminan. Naglalo kanya. Addan pamilya. Sige, Manong Mark. Inakon. Bye. Bye, Rhea. Adda kaya min live-in partner na. Diyos ko. Kaslaag ko piti barokong ko. Ang sana mabalin nga ipakita kini Mark. Inakon, agawid akon. Saksakit. Namnamaig nga da kami tumitlaing ka ni Mark. Taniso tinagtulagan mi. Agam jakman pinanunot nga dagayamin tit sa bali na dagayamin ka relasyon na.
Apay, Mark, nga di nagnauray. Apay, nga di nagnauray, Mark. Kasla nagtupak ti langit kanya kaday di nga kanito kasinyong. Panagrignag idigit sa anak kon nga saan ko kabailan ti umangis. Nagkupit ti barukong ko. Jak may iladawan ti sakit na nga nariknak kaday di nga gundaway. Apaaman nga naamuak. Nga adagaya men kayan ayat ni Mark. Ni Mark nga nabayag nga panawen nga inayayat ko. Ni Mark. Nga inananusa nga inuray. Ayat ko laeng nga awan ti maibaganan. Ayat ko laeng nga mabalin na kon nga ayaten. Agim awan met gayam. Nagururay ag laeng ti awan. Diyos ko. Kasi na nga maikat ti sakit nga marikriknak. Saan ko ammo ti uminom iti arak kasinyong mas daw ni Manong Ryan iti tasimang petak iti balay mi nga kastaunay ti barbartek ko. Idi ta mausawan na kon ket kinasarita nak ni Manong Ryan. Basol mo met laeng ading ko, ta. Nang namnama ka kenkwana, idintong imbagak mo't king ka nga. Hay na. Ubing ka para kenkwana, ubing ka unay. Saan na kumangarod ngayon, ibatan dagi nga balikas naman, saan naman gayam nga matagdiran. Ket di namat pinanunot, nga panpandagam ti sa una. Ket ti amo na agad makinin na nga kalaeng ading ko. Apay. Mabalin ka di nga paggaangawan ti ayat marikrik na Manong. Impagarap ko ngamin nga gaputa ubing ka pa idi. Ket alis tuntong lang nga agmawmaw deta nga riknam kenkwana. Agim sana pulos nga nagmawmaw Manong Ryan. Amo ti Diyos do kasano kapatid kanyag ni Mark. Agim nagsakit ti riknag edi ta makita ti babae nga. Alas to na natin ko. Saan nga naskin nga iso ti pagbabartekam. Laglagi pem. Agad-adal ka pa ilaeng. Ubing ka pa'y ading ko. Adupay ti masapulam. Wano mabiro ka makaskin ni Mark. Ni Mark laeng. Iso laeng ti pagpitpitikan ti pusok. Manong Ryan. May bagamla day ta. Gaputa. Sa diwa pa'y laeng ti sakit na. Ken. Nabiit pa'y. Angim. Into nagangay. Agmawmaw tumetlaeng dayta. Maaklon mo't tumetlaeng ti kinapudno ading ko. Nga saan nga da kayo tinaikari kay ni Mark. Awan nga roden tinaarabida kasinyong taamok nga saan ko na mabalin nga ipilit ti bagik kay ni Mark. Inliwliwag kulatan, tinapasamak, babayan iti panangipasnag ko, iti panagbasak kasin. Ken, iti panagpaspasyar ko, kanaki pulpulapol ko iti tattao. Pinagbalin ko abisi ti bagik, ayat ko laeng saan ko amalagip ni Mark. Ngay madalata dagi di gundaway nga sumken isuna iti panunot ken lagip ko kasin. Nang runa ket masansan pa ilaeng mga tagtagainip ko isuna. Wen kasin nyo. Matagtagainip ko ni Mark. Nga adda mapaspasamak mi. Addan samit kajak malipatan isuna ko nak.
Agingga nga saan nga mapukaw isuna iti tagainip ko, marigata naksa nga manglipat ken kuana. Isu dayta ti problema. Problema no kasano nga mapukaw ni Mark iti biyag ko, iti panunot ko, iti riknak. Kasanok nga malipatan isunay dinto nga masansan met nga matagtagainip ko. Matagtagainip ko nga ag-agkan na dagiti bibig ko. Matagtagainip ko nga ag-agkan na amalan na ti barukong ko. Matagtagainip ko nga rumrumansaen na. Matagtagainip ko nga batbatuken na ti adalem nga karayan ko. Kasinyong balakadan dakman no kasano nga mapukaw ni Mark maminpinsan iti biyag ko. Kasano nga maikat isuna kadagiti tagainip ko. Ken no apay. Saludsudik man kada kayo, apay nga numatagtagainip ko ni Market. Puro panagpapas iti ragsak lata. Idinto nga amok meten nga saan kami nga mabalin. Idinto nga amok nga adan sa baling nga ada sa baling nga ka inagik na ken inarakop na ken ada sa baling nga batbatuken na. Nasken ka din ngayon agpakonsulta iti espesyalista. Nasken ka di ngayon agpa-check up no anyaman. Masapol ko ka diti counseling when anya. Ay, nagrigat kasi. Adda ka din nakapadas iti mapadpadasa. Nga tunggal agtagtagainip. Kanayon nga naragsak. Nga mapaman nga makariing. Nga maamiris nan ti kinapudno. Nga tagainip laing ti amin. Sumkenton niliday. Ken pan nakapaay. Apay nga saan pa'y lang nga baliktad kumakasin. Nga iti usto nga biyag kumaket mapaspasamak kada kami. Dati pa nagpapas mi iti ragsak. Ket ti panagliday ko ket mapasamak ko malayang iti tagainip ko. Ay, Diyos ko. Dahil ti nga ron ti pakabuklan, ti pakasarita akasin. Sapay ko mata mabalakadan dak. Sapay ko mata matulungan dak. Agyaman naklaong na ikeng kakasinyong, ti anos ken laing mo nga nangornos ti pakasaritaak. Kaya nagyaman na kadagiti makaited ti balakad kanyak kasin. Sabi ko makit nakaibatit adal dating surat ko ken nagserbi ko mga liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak na dimngeg. More power to your program and God bless everyone. To'y broken hearted apagaya mo, Rhea, Itilawag City.